Ырӑ кун, хисеплӗ телекуракансем! Сирӗн умра паян пирӗн Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ тата Чӑваш художникӗсен союзӗн членӗ, хисеплӗ ҫын, художник Бабанов Николай Михайлович хӑйӗн ӗҫӗ хӗлӗ ҫинчен, пурнӑҫӗ ҫинчен тата хӑйӗн картинисемпе мӗнле ӗҫлени пирки каласа парать. Тархасшӑн, ӑна сӑмах. Ырӑ кун пултӑр. Хаклӑ, хисеплӗ ентешсем, канашсем, чӑвашсем пурне те уяв иртсе кайнӑ уяв ячӗпе халь малалла та уявсем, пысӑк уявсем пулса пыраҫҫӗ. Чӑваш ҫӗршывӗ ҫӗршыв тутарне ӗнер пуҫларӑмӑр та уявламалла малалла питӗ пысӑк ӗҫсем нумай тумалла-ха. Эпир кӳрӗш ачипе Анатолий Иванович Митовпа шкула пӗрремӗш класа кайнӑ. Вот. 1940-мӗш ҫулта То есть вӑрҫӑчченех пӗрремӗш класа сентябрьте. Пӗрремӗш класс пӗтернӗ пӗтермен, пирӗн вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче пулнӑ пӗтӗм вӗренӳ ҫулӗсем 41-мӗш, 42-мӗш, 45-мӗш ҫулсенче. Вот. Шкулта вӗреннӗ, вӗренмен, лараттӑмччӗ. Митов, пять, садись, Бабанов, Садись, тройка. Шутлап. Кӑҫан урок пӗтет-ши? Ман киле кайса уйранпа улма ҫиес, ман хырӑм выҫнӑ. Мана нимле урок, ним те кирлӗ мар. Ҫавӑн пек йывӑр пурнӑҫра пурӑннӑ та эпир. А Миттовсем ҫавах та сен ашшӗ вӑрҫӑра пулман, но малтан граждан вӑрҫи вӑхӑтӗнче, пӗрремӗш тӗнче вӑрҫинчех пленэрта та пулнӑ нимӗҫсем патӗнче. Вот вӗсем, вӗсем хурт-хӑмӑр та, пыл та, ҫӑкӑр та пурте пурччӗ те. Вот ҫавӑн пек. Анатолий Ивановичпа пӗрле пӗр парт хушшинчех ларса вӗренсе тухрӑм. Вӑл вӗренсе пӗтерчӗ те Ленинграда малтан Шупашкара художественный училищӗра художественный училищӗре ӑнӑҫлӑ вӗренсе пӗтерсе академине каран Ленинграда. Вот. А эп колхоза, колхоза. Унта ҫӑкӑр параҫҫӗ икҫӗр-виҫҫӗрра. Вот. И на пиҫнӗ ума та ҫитереҫ кӑнтӑрла. Шкултан тарса та кайса пӑхаттӑмӑш колхоза. Кайран вӗренсе пӗтереймерӗм. И колхоз ачи пулса тӑтӑм. Эп вӑйлӑ пысӑк колхоз ачи пулман ӗнтӗ. Пӗчӗк Коля тени мана колхозра бригадӑра. Вот. Ман пысӑк пулас килетчӗ, вӑйлӑ пулас килетчӗ. Мӗн хушнине итленӗ, ӗҫленӗ, пулнӑ. Спортпа нумай заниматься тунӑ, пӗрехма чупаттӑмччӗ, виҫ-тӑват километр, пилӗк километр кайран пысӑк арми кайччен. Арми кайччен Комсомольскинче гире ҫӗклесе качӑкпине пӗтӗҫкелсе курнӑ. Хирӗҫлесе утмӑл хут 32 килограмлине 65 хут йӑтса ҫӗнтерсе таврӑнтӑм. Питӗ савӑнчӗҫ вара ял каччисем, ял хӗрӗсем. Вот ҫавӑн пек Николай Михайлович, халӗ эпир сирӗн пурнӑҫа калӑпӑшлӑ илме пуҫларӑмӑр. Сире эпӗ ыйту патӑм. Ҫак ӳнер енне мӗнле куҫнӑ эсӗр? Кунта халӗ спорт ҫинчен те каласа патӑр, Салтакра мӗнле ӗнтӗ пулни ҫинчен те. Каласа пар-ха, вот ӳкерчӗксем мӗнле ӳкерме пуҫланӑ эсир? Вот Анатолий Иванович Митов мана калать пӗррехинче. Пӑхса ларчӗ, ларчӗ те ман картинӑсене хутпа, акварельпа ӳкернӗ. Коля, ты, наверное, будешь художником. Тебе много, очень много учиться, учиться, работать много. И вот мана пулӑшнӑ, вдохновить тунӑ. Он был моим другом и вдохновителем. Арӑмӗнче Германире служить тунӑ. Начальник солдатского клуба туса хучӗҫ. Думавсырова ҫӳренӗ, Берлина ҫичӗ хут кайса курнӑ. Рестак панчи пулнӑ. Вот вара шутлаттӑм, мӗнле те ман художник пуласчӗ ман. Художник пулаймарӑм, каллах. Мана культура ӗҫченӗ туса хучӗҫ. Вот культура каллах хам мӗн, мӗн чул пултарнӑ таран художество мастерской туса уҫса хутӑмӑр районный. Не только районта, пирӗн мастерскойне Чӑвашипе те, Раҫҫейре та пӗлекен пулчӗҫ. Ман ҫичӗ художник пулнӑ, икӗ столяр. Мана художник второй категории оформитель Министерство культуры сам пек диплом туса пачӗ даже. Ну вот, малалла вара тӑрӑшса художниксемпе туслашса, вот ман Немцев та пулнӑ, Зайцев, Юрий Зайцева та палланӑ, Карачарского туслӑ пулнӑ, Праски Витти те чӑваш художниксемпе нумайшӗнпе тӗл пулса пурӑннӑ. Вот выставкӑсем ӗмӗтленеттӗм хӑҫан та пулин выставкӑра пулап тесе. Вот вара нумай художниксем пулӑшнипе, вӗсемпе туслашнипе паянхи картинӑсен вот выставкине тума пултарап. Тавах. Ҫакӑнта халӗ ҫывӑхра вырнаҫнӑ ӳкерчӗксене кӑтартса каласа пар-ха тархасшӑн. Вӗсен кӑштах историйӗ пур ӗнтӗ кашни ӳкерчӗкӗн. Ман юлашки вӑхӑтра в основном икӗ пенсине кайсассӑн военно-патриотический тематикӑпа картинӑсем нумай ҫырнӑ. Аттесем тата икӗ шӑллӗ виҫҫӗш те вӑрҫӑран таврӑнаймарӗҫ. Героический погиб тесе ҫавӑн пек ыйтусем ҫырусем ҫине ответлесем тунӑ ӗнтӗ. Вара нумай картинӑсем ман патриотлӑ воспитанипе ҫавӑн пек военный тематикӑпа. Иртнӗ ҫул Шупашкарта Дом дружбы работникӗсем, директорӗ, директорӑн ҫумӗ Валентина Николаевна Яковлева чӗнсе илчӗҫ те питӗ нумай калаҫса лартӑмӑр, курса паллашрӑмӑр та мана ҫак военно-патриотический тематикӑпа Совет халӑхӗ ҫак Аслӑ вӑрҫӑра 75 ҫул тултарнӑ ирттерме выставка тума предложени пачӗҫ. Сӗнӳ пулчӗ. Савӑнсах килӗшрӗм те вара ҫак тематикӑпа выставка 37 картина туса ирттертӗм тӑратса выставка ик уйӑха яхӑн пулчӗ ӗнтӗ вӑл. Вот пӗрремӗшӗ каласа кӑтартасшӑн ку Суворов Альпийский сӑртсем урлӑ каҫса Наполеона ҫавӑрса илсе ҫӗмӗрсе тӑкать. Объединенными командующий объединенными силами пӗрлештернӗ армии русский, австрийский и так далее армисен главнокомандующий пулнӑ. Ҫакӑнта ҫӗнтерсе малтан французсем хупӑрласа илнӗ. Генерал Багратиона чӗнсе те калать, что будем делать? Леш паузу тӑвать те, будем воевать и побеждать. Ну, правильно, давай, вперед! Ты сейчас будешь это не на коне, будешь это пешими командовать. Пойдешь это вниз, а потом вверх, горы пройдешь, окружаешь это французов сзади, и я ты, ты с тыла, я лоб, эпир ӑна ҫӗмӗрсе тӑкатпӑр. И они победили, разгромили французов. Поэтому я писал эту картину. Это высоко ценили Московская комиссия для работы. Они были кандидатом для заключительной выставки. Вот. Мне очень нравится. Вдохновил меня. Это чувашский ученый, исследователь Алмантай Владимир Николаевич, яльский парень. Вот он писал книгу «Кто мы? Сувары Булгарии или Чуваши?» Я изучил, он мне подарил несколько книг. Вот, изучил много литературы, истории и так далее, картины. Случилось. Это было очень ну, ответственная работа. Пысӑк ӗҫ пулчӗ савӑнап, мухтанап. Пирӗн кӳршре, пирӗн касра пӗр кил урлӑ Хонюковсен ратнинче ҫуралнӑ. Трифон Егорович Хонюков 18-19-ах Пӗрремӗш тӗнче вӑрҫине Западный фронтран те Пӗрремӗш тӗнче вӑрҫине хутшӑнать. Связист пулнӑ, телефонист, артиллерийский отрядран ӗнтӗ. Кайса ларать тыла где-то вот ҫавӑнта вара. Хӑйӗн телефонӗпе пӗлтерсе тӑрать. Противник кӑштӑлте, кӑштан это мӗн тумалла. Ҫав ҫак тӑрӑшнипе питӗ нумай победӑсем тунать. Икӗ ылтӑн хӗрес, икӗ ылт, виҫӗ икӗ кӗмӗл хӗрес тата пиллӗкмӗшӗ Георгиевский медаль. Вот так. Хонюков Трифон Егорович. Сиккассинче питӗ разносторонний, питӗ тавра пӗлекен культурӑллӑ ҫын пулнӑ. Нарспи поэмӑна пӑхмасӑр литературный вечерла тӑршшӗпе пӑхмасӑр каласа кӑтартатчӗ. Вот так. Сельсоветра секретарь сельсовета пулнӑ. Вот. Ҫак картинӑна халь ик-виҫ кун каялла Мускавран пӗлтерчӗҫ. Сирӗн пӗр картина обязательно. Трифон Егорович Конюков выставкӑра Мускавра заключительный выставкӑра пулать. Эп ҫавӑншӑн питӗ хӗпӗртеп. Ҫар тематики питӗ вӑйлӑ сирӗн творчествӑра. Вара малалла та каятпӑр ӗнтӗ ҫакӑнта ҫар теми. Кунта кам ҫинчен ӳкернесӗр каласа парӑр-тархасшӑн. 2012 ҫулта пирӗн Российӑн историллӗ ҫулталӑкӗ, год истории пулнӑ. Мускавран мана Народной галерейин директорӗ пулнӑ Игорь Вовк шӑнкӑравлать. Николай Михайлович год истории валли вырӑсла калать ӗнтӗ. Год истории валли пӗр картина туса пӑха. Вот, шанап сире, мӗн те пулин Мускава илсе килмелле пултӑрччӗ, тесе мана сӗнӳ пачӗ ӗнтӗ. Нумай вара тӑрӑшрӑм эп Мускавра Бородинский панорамӑна та курнӑччӗ, музейра пулнӑччӗ. Малтанах пӗрремӗш уйӑхсенчех уҫсассӑн. Вара Кутузова мӗнле ӳкермелле? Европа художниксем, вырӑс художниксем, советский, совет художниксем, Сергей Герасимовсем пӑхса тухса изучать турӑм. Ну, пӑхрӑм, Сергей Герасимов Кутузова тытнӑ та пӗри фуражкӑпа тытса тӑрать ҫӗлӗк, ҫам пек. Тытнӑ та ҫам пек тӑрать, как будто колхозник это уйра темскер мӗн тунӑ пек. Вара эп ас илтӗм Питӗрте Казанский собор умӗнче памятник тӑрать Кутузовӑн. Унта тӑрать карта тытнӑ, карта, стратегический карта французсен ҫӗмӗрмелли. Вот так, главный ҫав тема, главный ман. Кунта мӗнсем армине калас пать унта конныйпа, лешӗнче горизонтра Мускав, Мускав ҫунать уже, французсем уже кӑшӑсем тараҫҫӗ унта, кӑшӑсем ӳсӗрпе ҫапӑҫаҫҫӗ, а пирӗн кунта окружать тума ҫавӑрсемпе арми наступать тӑвать. Кутузов хӑйӗн генералӗсемпе вот ҫӳллӗ вырӑна тӑнӑ та унта калать, мы этих французов заставим есть воронье мясо, тет. Тепӗр аллипе хӗҫ тытнӑ, символ русского оружия. Ҫавӑн пек пысӑк калӑпӑшлӑ картинӑсене ӳкерме мӗн чул вӑхӑт кирлӗ? Ҫак картина каласассӑн миҫе вӑхӑт ирттерсен? Пӗр ҫулталӑк, ик ҫулталӑк пока ӑна тӗпчес пулать. Вырӑс, чӑваш, Европа художниксем, советский художниксен ӗҫӗсене пӑхса тухса вӗренес пулать, историне пӗлес пулать. Вара тытӑнан. Пӗрре тӑван эскиз пулать, тепре тӑван эскиз пулать. Вара виҫҫӗмӗшӗнче ҫулталӑк иртсе каять, ик ҫул пӗр васкама юрамасть. Тата краски хакӗ те питӗ хаклӑ пуль-ха. Вӗсем ахаль краскӑсем мар вӗт-ха сирӗн. Краскӑсем Художник краскисем. Пурте хаклӑ. Холст те вот пиртен тӑваҫ ҫапла ведь. Пир пулмалла. Пир. Тата рамисем, хамле эрешлесе тунӑ. Вӗсем те хаклӑ. Рама, рама пин, пин ҫурӑ, пинте. Халь мӗн валли, Суворов валли, то есть ку чудо валли. Дополнительная рама Мускава каять пулсан, яра туса хума. Пин те сакӑр ҫӗр, 2000. Рама. Пирӗн ялтан тепӗр паллӑ ҫын, чӑваш, Каршев Александр Маркович хисеплӗ ҫынсем пулнӑ ялта. Пӗрремӗш ял совет секретарӗ, совет мар, комитет секретарӗ Керенский вӑхӑтӗнче пулю. Вара значит, те ашшӗсем хушнипе вӗрентнипе, те тӑванӗсем вӗрентнипе тухса каять те ялтан Хусана темле курсӗсем вӗренет, пӗрехмай вӗренме тӑрӑшать, кавалерийский курсы пӗтерет. Так, граждан вӑрҫи пырать-ха ӗнтӗ уже. Ку пулнӑ 1919 ҫулсенче примерно. Так вара партине кӗрет. Партине. И партине кӗрсен кӑна курсы, кавалерийский курс пӗтернӗ хыҫҫӑн мне Западный фронта добровольцем каять те хӑй ирӗкпе ӗнтӗ ҫара граждан вӑрҫине. Кӑна полк командирӗн помощникӗ туса хураҫ. Наверное, комиссар пулнӑ пуль. Партийный пулнипе ҫавӑнпа комиссар туса хунӑ ӑна. Вот хура лашаллипе ҫавӑн пек калас килет. Каршев Александр Маркович. Вара пӗрремӗш пысӑк операци хыҫҫӑн вӗсем Варшавӑна ҫитеҫҫӗ. Унтан пысӑк это ҫухату пулнӑ и так далее, победа, ҫӗнтерӳсем пулнӑ. Кӑна вара вӗренме яраҫ Хусана каллах. Курсы, кавалерийский курсы, командный состав командир пулнӑ. Ӑна вӗренсе таврӑнать те ҫирӗммӗш, 21-мӗш ҫулсенче армине Западный фронта командир дивизиона первый, то есть 21-й Сибирский дивизии, дивизинче командир дивизиона пулать. И граждан вӑрҫине хыҫҫӑн ӑнӑҫлӑ вӗҫленет, сывӑ таврӑнать Шупашкара. Шупашкарта водстрой директор, водстрой директорӗ пулнӑ, главный инженерӗ пулнӑ. Шупашкара вӑтӑрмӗш ҫулсенче Мускавран энергетический институт персе килет те, вот, кӑна ҫам пек лартаҫҫӗ, вара план Гойлропа Шупашкара электрифицировать тума, ҫутӑ пама кӗске вӑхӑтра плана пурнӑҫлать. Эп 1954-мӗш, 1957 ҫулсенче виҫӗ ҫулта виҫӗ уйӑх Германте служить тунӑ. Берлина пӗр 60 ҫухрӑм кунтарах. Вот, унта Бернау пурччӗ ӗнтӗ. Вот. Питӗ савӑнтӑм Германие лексессӗн. Питӗ йывӑр пулчӗ, конечно, служба питӗ, мӗнле калас, унта хамӑр тӑван ҫӗршывра ҫывӑрса выртнӑ пек мар. Ӑна пӑртак кистейрех, ӑслӑрах пулас пулать, усалтарах та пулас пулать. Вара лайӑх служба иртет уйӑхра. Нарушени ҫук чаҫра. Так, командир части, замполит, решение тӑваҫ. Экскурсине илсе каппӑр. Берлина Рейхстаг кураппӑр, Потсдама илсе каппӑр. Унта музей кураппӑр, Сталин, Трумэн, Черчилль кстати пулнӑ. Ҫавна кайса кураппӑр. Вот. Эп ҫичӗ раз лекрӗм, ҫичӗ раз пулнӑ. Берлин Рейхстаг умӗнче. Вара ҫавӑн пек шухӑшласа вӑрттӑн шутлаттӑмччӗ. Вот ҫакна ӳкерме пултарсан вара вот художник пулан. Ҫынсем кирлӗ япала ку. Ку картина тӑваканни профессор Мускавра Греков ячӗпе хисепленекен военный художниксен студийӗнче ертсе пыраканӗ директора, руководителӗ Сергей Пресекин ӳкернӗ пулнӑ ҫак картинӑна. Вара Жуков курсан шуралса кӑвакарса кайнӑ та чуть-чуть йӑванса кайман. Тытса ӗлкӗрнӗ тет Жуковӑн хӑранипе. Жуковран питӗ хӑранӑ. Вот так, ну, главный умар. Вара ҫав Сергей Пресекин ӳкернӗ картина эп виҫӗ раз ӳкернӗ. Пӗри мӗнре музей краеведческий канашра на вечное хранение парнелерӗм. Ҫавна тӑрать халь. Хӗл варринче аслӑ ҫул. Юрпа мӗн ларнӑ, кунта тасатман. Пӗр йывӑҫ малта йӑванса кайнӑ, кассан в общем, ку кунта Старый Симбирский дорога ятлӑ панӑ пулнӑ. Ну, тӗрӗссипе ку ҫул вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче дорога войны и мира правительство, совет правительстви Куйбышева куҫса кайнӑ чухне Горкинчен Шупашкар, Канаш, Маякта Бурданова, Комсомольский, Куйбышев кайнӑ пулнӑ. Вара кӑнтӑрлах апат вӑхӑтӗнче таш вӑхӑтра аннепе кӳршӗ арӑмӗ таврӑннӑ чухне килес кураҫҫӗ те питӗ нумай машин килнӗ, хӑраса кайнӑ мӗн пулнӑ-ши, нимӗҫсем ҫӗнтернӗ-ши, пирӗн тараҫҫӗ-ши тесе. Вот, чарса ыйтаҫ, а как проехать на сторону Ульяновск? По этой дороге или по... Ун чухне нимле это знаксем мӗнсем пулман вӑрҫӑ кунӗнче. В общем, только ун чухне мӗнле. Вот Совет правительстви ҫак ҫулпа кайнӑ. Мӗне Куйбышева, ҫавӑнпа дорога войны и мира тесе каласшӑн. Кӑна пӗтӗм тӑвансем, хӗрсем, ачасем пурте питӗ юратса пӑхаҫҫӗ ӗнтӗ. Чӑнах та ӑна, ну, ни ҫыннӑнне пӑхман природӑран. Кунпа кунта вырӑн художник Немцев пулнӑ пирӗн покойный пӗлтӗр вилчӗ Ибре ҫинчен пулнӑ. Ҫакӑнта кайса лартӑмӑр. Эп ҫакна ӳкересшӗн тӑрӑшап май. Яланах тытрӗ те пӗр хурӑна ӳкернӗ те. Хурӑна Шупашкарта ӳкерме пулать, на кунта мар. А эп ҫакна ӳкересшӗн. Кайран та темиҫе хутчен кайнӑ. Пулла ҫӳреҫҫӗ кунта. Кунта Канашран хӑнана килеҫҫӗ. Пулӑсем тытма мӗн тума. Енкемӗш ятлӑ темшӗн парать. Енка сӑмахран, пирӗн ялта Енка ятлӑ ҫын пулнӑ. Ҫавӑн ячӗпе пулнӑ-ши, пӗлместпӗр лайӑх. Кӑна ручной сеятель тесе ят панӑччӗ. Шупашкарта Дом дружба, туслӑх керменӗ. Ҫав пек каламалла пуль. Ҫапла. Ҫавӑнта юбилейра комисси пӑхнӑ та, так, давайте его назовем, назовем по-другому. Мирный труд наших предков. Я рассказывал историю полностью так, они знают специалисты. Так, это мой дед Иван Петрович Петров служил на Дальнем Востоке царской армии, ну, русско-японской войне, значит, это в начале он был, служил. И действительно, он как был богатырь вроде, но ростом я не помню, он в 29 году умер. А Купер атте хӑйӗн лаши килте, килте лаша пулнӑ-ҫке-ха. Хӑйӗн лашипе, килти лашапа мӗн тӑвать, суха тӑвать. Ҫуркунне ирхине ирех ҫутӑлнӑ-ҫутӑлман унӑн пӗр виҫ гектар ҫӗр пулнӑ. Ҫӗр хӑй хӑйӗн кил хӑйне панӑ ҫӗр ку. Ку колхоз ҫӗрӗ мар. Хӑйсем ҫӗрӗ. Вот. Держит самотканный. Эп ҫамне ҫыртӑм Пурӑкпа кунта вӑрлӑх мӗнле тытнӑ та вӑрлӑха. Вот здоровый хлебороб настоящий и воин, защитник Отечества. Отец, защитник Отечества, погиб в Донбассе. Это брат, который Василий Иванович Бабанов попал в плен финнам. Плена лекет плена тарса пӗр виҫерне, икерне тарса ҫӳресе кайран йытӑпа шыраса тупса тытса асаплантарса вӗлереҫ. Аттен икӗ ҫыру, икӗ ҫыру треугольник, пӗр ҫыру халь те пур, упранать, сейфра тӑратса тӑратпӑр. Вот ҫыру уҫкаласа вулатпӑр тепӗр чух. Ну вот паттӑр хӗрарӑм пулнӑ. Эсир вара миҫе пӗртӑван? Пилӗк ача ҫуралнӑ та, тӑватӑ ача мӗн ӳсрӗмӗр. Вара вӑрҫӑ пӗтсен хӗр ҫитсен ҫулта тепри ҫав йӗкӗрешли пӗри вилчӗ. Тепринпе ӗнер телефонпа калаҫрӑмӑр. Маруся Тамара Михайловна Александрова Коминче пурӑнать. Пенсинчен те тоже. Чирлеп тет. Ну, кӑмӑл лайӑх. Вара пӗчченех сире ӳстернӗ аннӳ? Анне пӗччен. Сиккасси ялӗ авалтан-ха паллӑ ял шутланать. Канаш шайӗнче, Чӑвашра Сиккассине пӗлмен ҫын ҫук ӗнтӗ. Кӑна Варнава пинте 2008 ҫулта килсе осветить туса пирӗн ҫав пек чиркӳ туса уҫрӗҫ. И Варнавапа мӗне тӗл пулса вот унпа калаҫса мана вӑл пехил парса хӑварчӗ. Мӗн теп, эп ҫакӑнта ӗҫлеп теп, культура ҫуртӗнче теп. Ҫанда культура ҫуртӗнче выставка пур теп, картинӑсем пур. Кӗрсе курма пулать-и сан пек? Желаю тебе добра, счастья, удачи. Удачи те, творческий удачи тесе пехил пачӗ мана. Кӑна мӗншӗн? Ман картина картина это церковь Тубурданский Козьмы и Демьяна. Если отдельно, все как-то есть у меня отдельно, но на фоне Дома культуры это центр. Вспомнил Кремль. В Кремле все есть. Кремлевский дворец съездов, Кремлевский театр, Кремлевский дворец и так далее, и так далее, и соборы. Тавах сире. Ӑнӑҫу тата сывлӑх сунатӑп. Амбик. Килсех ҫӳрӗпӗр сирӗн пата. Тата ҫӗнӗ картинӑсем ӳкерсе пире килентерӗр. Тавтапуҫ.